lama masih bin mereka lagi. Itulah karilah. Tangtong bawa apa ya? Di mana aja. Sin dunia semuanya. Satu putih waktu bawa. Good morning jo tana no. Tabu hangga jeng tao no kita thani hinai tong lai mani pair begene. Bo bin logus thang tong ang bo tam jani paine putini. Nok no phunukan do nai tong ri. Tabuk no lama wa khrdro phiko. Nus nugliya satung ni darai. Pura kosam sinu bi tong sini hi. Tabuk baba tuni na pusuna hangkai. Lama wa khrdjak baba na sing tong jomni jara tun na pusuna hangkai. Nai tong ji phunukan nong no. Tini botam tam paine nong no phunukan. Re khalani. Naw ha khalbuya dai phayo. Tagora si khal tong phayo. Hangkai koyang ba phaikya tabuk. Thalai sine khalbai ji dade. Thang tong lai ga tabuk jeng jomni wo. Tao no ko thanang kai jomni wo sikang thangai gari kana nang ta hangkai tabuk ga jo chini yang go siko iko chini yang go lama wo siko. Hangkai yang jomni sopai gari roka wo yang bazar rok lai sopai tong phaikya go jaga phaikya hangka ang daily mang no video khlaija go tao no ko phaikya hangkai ta. Arong kebu panglo lain lainnya kajak bilang ke tandang itu angkai nerok nombor kisah punungkai languta angkai tabu angkai tu sopanya naik tongka sopaya koi kari ni rokong kore tabu rangsak dukano kisah thang tongai mani payal wakum naine hanai hanya nongko kanjang nai wakum top paine ni pubong kaman bakina seng naik tonglai mani tai ko pemahai desain naik thoksak naik tongobo angkai omohai naik thoksak angkai simple hai nogo use khaine rongga sai di bana khamono bo nai tong tang kai tap tai khai tong mani ga bo duita tlangani pho bin to khunjo duita puksa plang kaman bagino sa kanjane kaisa tola kanjane kaisa tlangna engge jeng selak ro khai pe kha bo mo tlangna engge tabuk haino jeng oro yastam nu engge nai tong le mani omo hai rok tabuk buino kobang man kanmanu engge jeng ba hain try khaine le ka tai ko omo hai rok to kajak rok bisi kanmanu go kai omo engge necklace namnani pho engge bo jengno sai tong ta necklace tei wa khum rok set khaine hine ulona rok nai phedi hine engge o uncle engge engge to chini kok rok jotano mano engge bo jeng bai kok rok no sai tong ta bo tabuk no bi lo khaiye rang rok yui pai bi kha rang rok yui pai jeng ayang kalibari ro thanglai tonglayo cosmetic dugano kisa mani paijangai tong hne tabuk ga jeng cosmetic dugano sopai kya ga jenang mani pai kya ka mo ka haina jumkarok nai element ta ka hamna tong hne among ka mani bagi tipota nai mani kure tabuk te is dugano thangnai o dugano gas ka kakara clip nai thupango jeng koramang paijaguta narogo pai phedi je chini angni bor rokta taun phaikang kho jaga nai phedi tai thobai to kabang ka tongo hangke jeng tabuk dukani phaiyango cold drink nangnai ni nai tonglai mani bong kangkai lemon ni nahar ka pudina ni nahar kata kai yang kuhinir biskango iko ani ora kolak kuhinir ko dak nuksa ka taun video kai plus no video kai yango pail banangi tongo ka jeng tabuk nang mani ya gulo yango kuhinir bisingo thanglai tonglai uta tamning kangkai dress rokisa naine ni paile bini da songni bagai dress naine hene thang tonglai mani tangkai orang ka selarong ni bagai gabang kuk na nai thonglai thuk tongo te dam kom khairo go manu tangkai abu na ron paini hine phale mani rokno phuno kan do nai tongni tabuk seng kaisi dokano hablaika do gorori rokongkai kaham no tongo engge jeng polo t-shirt nale mani tai ko engkai ribu kaham no engge te color rok nai thong no tongo engkai tinta tuna ni hini nale mani ta kamo se dam khapilaya engge jeng pailalia gabon ya gulo jeng riknai dokano phaikya riknai nailena hne chini o khwayo nga korona jotoni riknai nai thongai jok tongo chini ta gorok bo mano engkai kabang malai thonai thok tong tai ko norong nu khuna kal rok nai thonai thok ga jeng bomo tlang jakno nai tong lai abono angke tong mo nai thok jakha ga bomo tei jakno saimaya ko jeng haino try khai tong lai uta angkai malik na tabuk hanga norok amana nai thok jaka sadi angkai to balekhan nai thok jaka simple asuk bo patlaya rujak tong ta chini
tak borok hainungui tongo amo hoi to sin tak borok gya tatni no phu ke chwng aro dikinai rok naiye paiye akoi yango misti paine hinai kisa misti dogano hapaijak hingke tabo misti rok paike chwng nogo thanglai sinai hingke tabo nogo thanani bagui chwng gari kalaikha hingke teisa phaibro teisa nimu pani sinang phaijugo ta asuk tongmani bagui hingke chwng tabo thang tonglaio thanggui gari rok nong khlai tisa malainai do gari nong khlai se nokana sapai tonglaikha gari guru mali ya himbui ma phailika lengsuka satung utung man tak kisa satung holisu kolom mani uma tamo camera busu haram nang hang tongkha sin dunia sabai dei ko satung tu te watu wawe thaichung bro ko satung asa dak dak do hangka tabo hangkai pura watu se pharisu deha tak deha satung tu tong saka leng lai jak pura himui phaine hangka ba sin mo ko sale di bana koi mini rok thang la sin mo phaine hangka da ko 20 minit jog lang na ta khawa ti phai ta kha ga na ba phai ta kha hangkai nogo sogai malai son rok bai nogo sok pailaikha chwng gairi gnai nai tonglai mani chwng jari gnai try khainali mani amono tukha bethai hingka hangkai embroidery khaijak tai ko na just fangin mo aw bin mo narok nai sadi busuk mane busuk rok nang khana sadi mo narok nai heda na isa khane mai ko digne malik na lai sakha nai thsagan pai to man hinda lengkha balai kheno tabung gaire asro khaigena kisa tugui paigena tokoya koi majanai hangai tabuk tugui pai mai rok chanan khurun haka moi ke muya rok labra songjak kete ble sobaja omonga miani wak bahan mosteng tau phana tongkho ang saichung chanan blang kaman bagine chabaya kota phadik tam saka hanga je rasgula paitumani ko amon tabuk mai chabai khangai kisa sana ni hinai tongo ta komo mosteng ni moso nangai tongo kisa ngai chagana ko kai tini ni video se jora nong sinai do ani video no paithak jora logiriwi nai tongman ba ke jotono no belai belai khana hambai te samalai nai dakti no